Başladı lan. Başlamış. Evet. Tekrardan merhaba. Bugün tamamdır. Bugün yine bir uçuş yapacağız. Altımızda BOEİNG 737 800 var. Motoru kapattım yanlışlıkla, neyse. O çalışır. Kısa bir uçuş yapacağım, ondan sonra kapatacağım. Video çıksın diye sadece. Yine çalıştırmam lazım. Zor bir şey yapma. Hadi ama. Şimdi şöyle göstereyim. Bebesiz kaplamada bir tanemiz. Neyse oldu. Şimdi ampulü kapatalım. Kapı ne ya? Ampulü kapattım. Hadi gidiyoruz. Biraz hızlı olmak istiyorum. Şöyle işim var, meşgul. Atıyorum. Direkt buradan kalkacağım, buradan kalkar diye düşünüyorum. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Los Angeles traffic. Speedbird 0328 Heavy is clear of all runways. Los Angeles traffic. Tango Charlie Lima X-Ray Alpha is 7 nautical miles to the northeast at 2,400 feet. Inbound for landing. Will make straight into runway 24 right.
falan. Bence yani şimdi en iyi uçak sıralaması yaparsa direkt Los Angeles traffic. Speed is 0328 heavy. Holding short runway 7 left. uçağı kimi koyalım ama direkt birinci A350 benim için bas A350. Yani uçağın dizaynı çok güzel. Bunu çok seviyorum yani böyle şeyin kokpit camındaki çizgiler falan filan çok güzel bir uçak. Bir de bu Boeing 737-800'ün Los Angeles traffic. Speed is 0328 heavy is taking off runway 7 left. Departing straight out. Los Angeles traffic. Giant 0328 heavy. Taxiing to runway 7 left. Bye bye.